Mängutöö loengusaali partneriks on digitooteagentuur Optimist Digital. Olen nüüd kolmandat korda mängutöö loengut tegemas, õnneks see kord esimesena või kahjuks. Miks ma siin olen? Sest et ma lõpetasin 2017. aastal magistritöö mängu-uuringute raames. Tol hetkel ma uurisin, kuidas keeleteadusi ja mängustruktuur omavahel ühendada. Nüüd ma olen natukene läinud mängukultuuri säilitamise peale üle. Teen päris palju koostööd Eestis kohal olevate videomängumuuseumitega. Just eelmine loeng oligi Rahvusraamatukogule, kus ma rääkisin umbes sarnasest teemast. Küsisin, et kas mängul on kultuuriline väärtus ja milline on mängukultuuri artefakt. Täna on siis nii-öelda järg sellele loengule, kus me küsime, kuidas säilitada videomängude kultuuri. Ja lähedasin küsimus siis, kas mängukultuur on hukas? Tõenäoliselt, aga me räägime sellest, kuidas neid probleeme vältida. Nii, ja alustame väga ruttu. Miks see kasse üldse on probleem? Et ma arvan, et see on natuke probleem ja milleks ta on probleem on sellepärast, kui ma tooksin paralleeli filmi ajalooga. Et kui filmid välja tulid umbes 20. sajandi alguses, siis filme sai näha müntide eest tsirkuses ja kasiinodes. Tihti peale need olid ka erootilise või suhteliselt madala väärtusliku sisuga, mis tõttu filme ei peetud kultuuriliselt tähtsaks objektiks, mis tõttu ka neid kuni 1920-teni väga ei säilitatud. Filmid olid ka suhteliselt halvast materjalist tehtud, mis tõttu nad olid ka päris kergesti süttivad. Ja kinod, kus juures põletasid oma filme, sest et neil lihtsalt sai loo ruum otsa, selleks, et uusi filme tuua. Ütleme, Charlie Chaplin ja sellised tegelased olid need, kes panid oma filmid vaikselt kõrvale ja see tõttu ka mingisugust filmikultuuri nagu säilivust algus on. Kahjuks mängudega on suhteliselt sama asi, et paljud teist on niist kohanud, ütleme, mängudega töötades või mängukultuuriga tegeledes seda nii-öelda sellist arvamust, et mängud on meelelahutus, mis sa mängid selle täiskasvanu või siis ütleme, et suhteliselt vähese väärtusega asi. Mis tõttu on ka päris palju sellised asju, mida on väga raske säilitada mängukultuuri osas. Küsimus on ka selles, kas see on väärt säilitamist. Nii, et minu esimene küsimus laiale publikule. Kas te ostate mõelda praegu? Ma ei hakka teid küsima nimetusest, sest aega on vähe. Paljud teist oskavad mõelda mõne mängu peale, mida tõenäoliselt tänapäeval enam kätte ei ole saada. Keegi oskab käed õsta. Või arvata, et on mängud, mis kõik teie mängud on nagu turvaliselt alati kätte saadavad. Ma arvan, et kõik suudavad mingi mängu peale tulla. Ja teine küsimus on, et mis te arvate, mis videomängude eluiga on? Sellele võite vastata karjuda korraks. Viis aastat. Ma arvan, et on natuke suurem kui viis aastat. Tegelikult see on väga raske küsimus. Kuigi mõne mängu eluiga on viis aastat, mõrrest jõuan selleni. Ühe mängu eluiga konkreetselt 2017 aasta väga populaarne mäng tuli välja, seda enam ei ole saadavad, nii et ma jõuan selleni. Nii, aga tulles siia selle juurde tagasi, ma hakkan nüüd rääkima erinevatest aspektidest, miks see küsimus nii keeruline on, sellepärast, et meil on nii palju erinevad asju, mis võivad nii-öelda alt öelda või mis võivad probleeme tekida. Ja kõige esimene ja kõige nii-öelda obioossel neist on füüsilise meedia hääbumine. Et ma vaatasin, et floppi ketaste eluiga on umbes 30 aastat. Ma küsisin nüüd arvuti muuseumilt ka, nad ütlesid, et enamik nende floppi kettad endiselt töötavad, 80% neist töötavad, nii et on võib-olla natuke suurem kui 30 aastat, aga ütleme see esialg meeldatav eluiga oli 30. Ja CD-d, DVD-d 2008. aasta tsensuse järgi nende eluiga on 5-50 aastat olenevalt selle plaadi kvaliteedist. Siin vasakul te näete sellist hämmastavat asja nagu plaadide kopitus. Ma ei tea, kui paljud teist teadsid seda, aga plaadid võivad minna iskusedeks kopitama, mis tõttu need ei ole võimalik enam lugeda. Seega ütleme nii, et füüsilise meedia eluiga, pool sajandit heal juhul. Seega, nii käib. Ja teises, kus on, ütleme, kõik, mis käib mängukultuuriga kaasas, karbid, kaardid, manuaalid, instruktsioonid, kõik sellised asjad. Kõigil meist on vanemad, kes on kindlasti, või me oleme isegi neid asju ära visanud. Tegelikult ka nendel asjadel on väärtus, et mängud, mis on, ütleme, Super Mario Bros. 3 Nintendo Entertainment Systemi peal just müüdi vist mingi miljoni, ei, see oli Super Mario 64, mis müüdi miljoni eest maha 9,6 konditsioonis. Et vanadel mängudel on väärtust ja need lähevad aina väärtuslikumaks, sest et see karvide asjad lihtsalt ei säili nii kaua. Nii, ja siis küsime, mida siis teha? Mul on kolm peamist lahendust, mis käivad tegelikult nagu siit sellest tervest presentatsioonist läbi. Esimene on kopeerida. Kui te olete huvitatud oma füüsilise meedia säilitamist, ma soovitan teil teha nendest koopida absoluutselt nii paljudele võimalikele asjale kui võimalik. Pange need pilve ülesse,
laske need viiele erinevale USB-le serverile igale poole üles. Mida rohkem te kopeerite asju ja seda üles panete, seda suurem võimalus, et need asjad säilivad. Teine võimalus on annetada ma mängud või karbud kohalikele muuseumitele. Ma jõuan ka pärast detailideni, aga meil on Eestis kaks muuseumit, mis tegelevad videomängu kultuuri säilitamisega. Ja noh, kolmas selline kergem versioon on see, et noh, lihtsalt kaalu mängude või nii-öelda mängunänni hoiustamist kuivas ja turvalises kohas. Et kui te väärtustate seda kultuuri, mida mõtlete näiteks selle kunagise müümise peale, siis soovite need asjad kõrvale panna, sest et mõned neist asjadest lähevad päris väärtuslikuks. Eriti mõned vanemad, näiteks Nintendo konsooli mängud, kindlasti tasub hoida karbi sees ja hästi. Noh, presentatsioon läbi, et mitte päris. Et tuleme, võtame nii kergese käele, et meil ei ole ainult füüsiline meedia, mis siin võib nii-öelda meediakandja, mis võib koost kukkuda. Meil on ka riistvara, mis kokkub kokku. Et vanad konsoolid, PlayStation 1 näiteks, Sega Genesisid, kõik need vanad CD-mängijad, et tegelikult nende asjade laserid ei pea ka umbes üle 20 aasta vastu. Et siin videomängu muuseum võib rääkida teile sellest, kui palju nad peavad otsima konkreetselt ühti jubinat ja konstantselt välja vahetama, sest et need asju lihtsalt ei toodeta juurde ja need konsoolid lihtsalt vajuvad ära. Et CD-plaatide laserid, lugejad laserid kukuvad koost päris kergelt. Üks lahendus on siis modifitseerida konsoole, panna sinna näiteks USB-ketas sisse kuidagi. Et noh, aga see on natuke keerulisem tegelimine. Ja ütleme ka nii, et kui riistvara uueneb, siis uuenevad ka mängud ja tihti peale vananevad mängud, mis tähendab seda, et ma võtsin siin pildi oma Hitmani plaadilt. Ma ei ole kindel, kui paljude minu arvutite peal see Hitman enam jookseb. See mäng on aastast vist 2004, kus nõudus on Microsoft Windows 98 Special Edition 2000 XP. Et noh, tänapäeval compatibility moodiga võib-olla jooksevad need asjad ära, aga kahjuks nende asjade eluiga ei pruugi ka väga pikk olla. Ja läheme edasi siis teiste probleemide peale. Kõik, mis käib mängudega kaasas, vananeb teistmoodi. Ehk siis näiteks, kui me võtame pulte, kui me võtame näiteks vana hea kuulsa vasakul Nintendo 64 puldi, selle asja keskmine nublu on garanteeritud umbes aasta jooksul katkimine, kui sellega mitte hästi ümber käia, mis tõttu turult leida tervet Nintendo 64 pulti on päris raske. Kuigi Switchi peale nad just tõid uue puldi välja 50 euro eest. Nii et noh. Valikud on seal, aga nagu wireless ja tõenäoliselt sinu Nintendo 64-ga enam ei ühildu. Ja siis on teine probleem. Äkki puldid või juhtnud on sõna otseses mõttes osa vanast konsoolist. Siin on näiteks vana hea Taito Arkanoid. Seda pidi olema legendaarselt raske teiste konsoolide peale pakkuda, sest ta on sõike väikene nagu kiiratav nublu, mis ei tule päris näiteks arvuti kontrollides väga hästi välja. Et see konkreetne füüsiline meedium, kui need kabinetid on kadunud ja loevad katki, siis no praktiliselt selle mängu sisu läheb ka. Ja siis on üks lahendus sellele, tarkvara probleemile. On mitte tarkvara, vaid riistvara probleemile. On emulaatorid. Lühidalt, emulaatorid on sellised programmid, mille sa saad lasta näiteks arvutile peale, mis imiteerivad, ehk siis emuleerivad seda mingit vanemat konsooli või süsteemide arvuti peal. Ehk siis siin on näidatud vana hea Project 64, mille sa saad endale väga väikse mahu eest arvutisse tõmmata. Sa saad põhimõtteliselt lugeda Nintendo 64 mängu faile oma arvutiste mängida. Et see praktiliselt emulatsioon on üks vähestest meetmetest, kuidas sa saad vanu ja kadunud konsoole või arvutid elus hoida sellega, et sa lihtsalt lased need uuemalt arvutite peale. Ja emulaatori läbi sa hoiad need nii-öelda mängu failid endal kuskil ketta peal alles ja sa saad neid nii-öelda arvuti pealt jooksutada. Ma räägin ka lühidalt varsti probleemidest, aga mis on ka, noh, sama asi tarkvaramasinatega. Hoidke kuivades ja turvalistes kohtades või annetage need muuseumitele. Level Up muuseumi kindlasti on vaja vanu konsoole, sest et need jupid lihtsalt ei saa eriti väga kuskilt, kui need katki lähevad. Ja need lähevad konstantselt katki, eriti kui teil käib 10 inimest päevas nendega mängimas. Nii, aga mis tuleme emulaatori puudujääkideni. Et kahjuks emulaatori alati võimeline jäljendab konsooli kõik eripärasid. Siin vasakul näete te vanas teleka mängus Duck Hunt. Ma ei tea, kas Eestis oli see saadaval, aga sõike püstol on, millega sa said nagu oma kinoskoop teleka peal lasta. Et põhimõtteliselt, kui te kujutate nüüd arvutiprogrammi, mis jooksutab seda mängu, siis ta ei erine väga mingisugust internetipõhisest flash-mängust. Sa lihtsalt klikid hiirega partide peale. Ta ei anna sulle päris seda sama tunnet, mis sa võtad selle püstoli kätte ja lased seda teleka suunas. Et see on üks asi, mida emulaator ei suuda konkreetselt teha. Ja teine asi on, tihtipeale inimesed ei oska ka nii-öelda, või nagu ei tea,
emulaatori eripäradest või nii-öelda nende nii-öelda meediumite eripäradest , et siin on näidatud modernse ekraani versus kineskoopi ekraani vahe . et sul vasakul on emuleeritud pilt , mis võtab need pikslid sõna otseses mõttes nii , nagu ta on selle nii-öelda veeefektiga . kuigi kineskoop ekraani peal nad näevad rohkem siuksed vikerkaarelised välja . et neid probleeme on päris palju , mida sa lihtsalt arvuti peal ei suuda taasluua . mistõttu kõige ideaalsem versioon on vana konsool ikkagi elus hoida ja kuidagi proovida selle peal neid asju mängida . või siis inimesed üritavad targemalt emuleerida asju . nii , järgmine probleem , iganene tarkvara . siin me läheme siis selleni , kus mängud ei pruugi enam kas eksisteerida või enam jooksutada . näiteks siin vasakul pool on noh source code inglise keeles siis allikoodide kadumine . et päris paljude mängude allikoodid lähevad kaotsi , sest et inimesed tol hetkel , kui nad teevad neid , siis nad ei oska arvestada , et see mäng võiks kunagi popiks saada või et seda on vaja hoida . mistõttu , kui sul on allikood läinud , siis praktiliselt selle mängu taasloomine on päris keeruline . et siin ongi üks artikkel sellest , kuidas Diablo kahe loojad arvasid , et Diablo kahte ei ole võimalik uute arvutite peale luua , sest nende allikood läks kaotsi . ja siis nad müstiliselt leidsid selle ülesse ja eile tuli Diablo 2 välja uuesti kõigi konsoolide arvutite peal . et noh , kui sul veab ja sa leiad kuskilt vana Safti taustast oma vana allikoodi , hästi . kui mitte , noh see mäng võib olla sama hästi kui kadunud . ja teine probleem on see , et vanu mänge , isegi kui nad on head mängud , näiteks Chrono Trigger , üks minu isiklik lemmikmänge . ta on toodud mobiilide peale , ta oli vanasti Nintendo DS-i peal . aga ütleme uuemate konsoolide peale , teda lihtsalt ei tooda välja . inimesed konstantselt küsivad , miks te ei tooda uuesti Chrono Triggerit ja lihtsalt nad ei saa vastust sellele . mängufirmad või tootjad lihtsalt ei pruugi väärtustada neid mänge enam . võib ka juhtuda , et mängufirmad on pankrotti läinud ja keegi ei tea enam , kellele need nii-öelda litsentsid kuuluvad . ehk siis kuigi meil Nintendo peal nüüd on , Nintendo Switch'i peal on võimalik mängida ka vanemaid mänge , ütleme PS4 peal sa saad mängida PS3 mänge , Xbox'i peal sa saad mängida vanu Xbox'i mänge . siis see oleneb sellest , kui palju need nii-öelda mängu või konsooli tootjad ise viitsivad neid mänge uuesti tuua ja nad absoluutselt kõiki mänge ei hakka sul ilmselgelt edasi tooma uutele konsoolidele . lahendus , emulatsioon , taaskord koopiate tegemine . aga siin on natuke emulatsiooniga suurem probleem , sest et noh , ühest küljest seni , kuni sul mängufail ise on olemas , ütleme , sa saad Nintendo 64 selle nii-öelda kasseti võtta ja kuidagi arvutisse selle koodi ümber saada , sa saad jagada seda , sa saad mängida seda emulaatori peal . ehk siis noh , või ka modifitseeritud vana konsooli peal PlayStation 1 peale , sa saad näiteks lasta USB kätte , millega sa jooksutada PlayStation 1 neid nii-öelda mängufaile . aga see on õiguslikult väga riskantne . siin kõrval on artikkel siis sellest , kuidas Nintendo läheb absoluutselt iga veebsaidi kallale , kes natukenegi nende mänge jagab  et sul on Nintendo , kes müüb sul Super Mariot ja siukseid mänge ja siis on hunnik mänge , mida nad ei taastooda oma konsoolidel , mida sul ei ole võimalik mängida , kui sul ei ole seda vana algset koopiat või siis emulaatorit . aga nende jaoks on see ei , need on meie mängud , meie hoiame neid oma seal kuskil mingisuguses copyright varas ja meie otsustame , millal nad välja tulevad või ei tule . aga ma ise arvan , et iseenesest näiteks muuseumis emulaatorite või nii-öelda mängukoopiate jooksutamine võiks olla fair use legaalselt  üks näide on näiteks , kus toodi , et Ameerikas või noh , vanad arvutid , näiteks selleks Spectrum arvuti tuli ainult Suurbritannias välja , mistõttu kui sa tahad kooli kontekstis seda USA-s tutvustada , siis emulatsioon on sinu ainuke valik suhteliselt . ja allikoodide jaoks on tänapäeval olemas ka väga fancy decompilerid , mis põhimõtteliselt väga targalt otsivad , võtavad su selle koodi lahti ja siis decompilivad selle lahti , nii et sul on võimalik mingil määral  mänge lahti kompailida ja uuesti selle allikoodini saada ja siis hakata neid uuesti tootma uutele konsoolidele . aga jällegi legaalne gray area . siin just hiljuti keegi Super Mario 64 pani arvuti peale 4K resolutsioonis ja Nintendo läks kohe kallale , ütles , et ei , see on meie mäng , te ei tohi . aga noh , kood on nüüd internetis saadaval , nii et ei saa väga midagi teha sellega . nii , ja nüüd minu jaoks nagu viimasel aastal natuke isiklikum probleem serverite eluiga . ma ei tea , kuna ürituse vanusepiirang 16+, nii et me võime eeldada , et retrokonsoolideks on Nintendo Wii , PlayStation 3 ja Xbox 360 , mis võib mõned inimesed panna tundma ennast vanana . et kui paljudel teist on PlayStation 3 olnud näiteks ? no vähestel on , mul endal on ka kodus PlayStation 3 , mulle meeldib sellega väga mängida . probleem on selles , et PlayStationi omanik ei näe , et inimesed , tema arvates , ta ei saa aru , miks inimesed peaksid vanu mänge tahtma mängida . ja ta ütles , et meil ei ole raha PlayStation 3-e , PlayStation Vita ja PSP servereid üleval hoida , nii et me tõmbame see suvi , noh selle aasta suvel ütlesid , et tõmbame põhimõtteliselt poeserverid maha , mis tähendab seda , et sul ei ole võimalik ligi pääseda ühelegi digitaalsele mängule .
ehk siis nii kaua , kuni inimesed otsustavad või need mängufirmad otsustavad , et me hoiame teie konsooliserverid üleval , nii kaua saate nendele mängudele ligi . iseenesest , kui sa oled ostnud selle , fine , siis see on sul olemas , sa saad mängida , aga kui serverid on kadunud , siis sa ei saa neid osta . sa pead lähtuma nii-öelda füüsilisele turule , mis on oluliselt kallim . siin paremal on minu isegi veel lemmikumasi , mis tuli umbes samal ajal välja . inimesed avastasid , et kui PlayStation 4-l kellapatarei sureb välja , siis ta ei saa serveriga ühendust , mistõttu ta ei ole nõus lugema ei tõmmatud , ostetud ega ka füüsilist meediat ei ole nõus lugema . ehk siis põhimõtteliselt niipea , kui teie PlayStation 4 kellapatarei sureb välja , siis te ei saa enam ühtegi mängu mängida . see on teie mängu eluiga , nii kaua , kuni teie PlayStation 4 kellapatarei seisab . Õnneks see nädal nad läksid ja parandasid selle probleemi ära , aga see , et inimesed leiavad siukseid asju , iseenesest näitab , et kui sul on kõik asjad on pilves ja serverite peal , siis noh , eks selle asja omamine kestabki umbes nii kaua , kui inimesed otsustavad seda üleval hoida . siin tulevad lahenduseks privaatserverid ja emulatsioon taaskord . et näiteks siia võib tuua World of Warcrafti Austraaliuse näite , kus inimesed tahtsid esimest nii-öelda World of Warcraft klassikut hoida . Jooksutasid privaserveri peal põhimõtteliselt esimesi patch'e . 2016 aasta Blizzard otsustas , et me võtame selle maha , inimesed said pahaseks , ütlesid , et me tahame klassikut mängida , tuli välja WoW Classic . kõikide online mängudega seda ei juhtu . Paljud online mängud jäävadki surnuks ja sul võivad olla mingid privaatserverid , kes seda nagu hoiavad üleval . aga kujutame ette , et noh , 10-20 aasta pärast heal juhul 10 inimest mängib seda . kas sa saad selle nii-öelda massively multiplayer online role playing game experience'i kätte 10 inimesega ? Kes teab ? Et kas see nii-öelda heldeaedade kogukonna tunne säilib ? nii , ja siis tuleme tagasi natukene 5-aastase mängu elujaani . litsentside aegumine . Ma ei tea , kui paljud teist Forsast on kuulnud , see on üks populaarsemaid Xbox'i põhiseid rallimänge . September 15, 2021 ei ole teil võimalik enam osta ei digitaalselt , noh füüsiliselt praktiliselt järelkaubast saate . aga poodidel ei ole lubatud müüa Forsa Motorsport 7 , mis tuli välja 2017 aasta , kui te näete , siis see on selle mänguseeria kõige uuem mäng . Neil on ka Forza Horizon , mis on natuke teistmoodi üles seatud . aga kui praktiliselt litsentside aegumise tõttu ja siis Playground Studios otsustab , et noh , me ei viitsi seda raha sinna sisse lisata , et neid automudelite ja muude asjade litsentse osta , siis selle mängu eluiga reaalselt ongi 5 aastat . enamik mingid Need for Speed mängud tõenäoliselt , mida nad mängid , mingisugused Batman'i , jumal teab , mis litsenseeritud mängud , enamik neist on Steamist juba maha võetud puhtalt täpselt sama asja pärast . Inimesed ei näe väärtust hoida litsentsi üleval umbes üle 10 aasta . Populaarsete mängudega seda muidugi ei juhtu . GTA 5 elab juba kolmandat konsooliga , et nemad kindlasti ostavad oma litsentsi edasi . et jah , kahjuks elame sihukeses tulevikus , kus me ei ole kindlad , kui pikalt meie elu mängud püsivad . lahendus , evolutsioon ja kopeerimine , taaskord . Üks hea näide sellest on Nintendo 64 mäng GoldenEye 007 . litsents jõudus unenägu Rare , Nintendo , Microsoft , EA , Activision , James Bond , MGM vahel . Siis oli üks sihuke case , et nad tahtsid seda Xbox 360 jaoks uuesti teha . mäng oli neil praktiliselt valmis , neil oli 90 paagi veel vaja siluda . ja Nintendo ütles , et Microsofti konsooli peal GoldenEye või ? Nää . ja nii see läks . see mäng ei tulnudki välja . Kuni keegi anonüümselt tõenäoliselt siis mängu tegijatest pani Youtube'i üles video sellest arvuti peal jooksmas , 60 FPS , online töötab , kõik asjad . Praktiliselt ideaalne versioon sellest vanast klassikast . ja see versioon lekitati ka siis see aasta internetti , mistõttu ta on mängitav reaalselt Xbox 360 peal , kui sa selle plaadi peale paned . või siis ka emulaatori peal . et sul on ikkagi mängukommuunid , mis suudavad seda nii-öelda mingil määral sellist litsentsitud mänge elus hoida . ja no muidugi koopiad , võtke oma vanad Need for Speedi mängud ja tehke neist koopiad . Neid ei ole tõenäoliselt saada enam . ja siis väheväärtuslikud mängud . teine küsimus , kas mõnda mängu on , kas kõiki mänge on väärt säilitada ? et vana hea 1984. aasta Atari prügimägi , kus tuli ET mäng välja . Nad viskasid kõik ET kassetid prügimäkke ja põhimõtteliselt panid sinna mulla peale , sest et see mäng oli massiivne failure . Nad kaevasid kõik need mängud 2014 aasta välja ja panid muuseumisse . isegi selle mängu väärtus tegelikult praktiliselt ei eksisteeri , et me ei suuda alati hinnata , kui väärtuslikuks mäng muutub , läheb . ja noh , vanad telefonimängud , ma just mõtlesin oma mingisuguste Sony Ericssoni mängude peale . Kunagi mängisin , ma otsisin just mingi nädal aega tagasi , kui palju ma neist nii-öelda FAP-ist tõmmatavate mängude versioone leian . Heal juhul 10% neist on alles , nii palju kui ma mäletan neid . Ma vaatasin , download linki ei ole . mingi küsimus , et noh , praktiliselt neid asju ei peeta väga väärtuslikuks .
ehk siis tõenäolisus , et need mängud säilivad , on väga väike . ja siis on üks risk , mis meil tõenäoliselt ei ole nii aktuaalne , aga võib-olla maailmas aktuaalne on tsensuur . näiteks oli Taiwanis tehtud mäng Devotion võitis Steamist 2019 aasta maha , sellepärast et nad olid sinna pandi easter egg'i ühe väikse kurja talismani , mille peal oli neli märki . Xi Jinping , Karupaik , Puhh , Tola . Mis obviously kritiseeris Hiina valitsejat , keda kunagi võrreldi Karupaik Puhhiga , mistõttu Karupaik Puhh keelati Hiinas ära . Seda kutsuti Taiwani poolt , Taiwani mängutegijate poolt väga halvaks teoks . mäng võeti Steamist maha suure kriitika peale ja tuli 2 aastat hiljem vabanduse ja selle postri kadumisega välja . et noh , me ei tea , kui palju Hiina võib edaspidi asju hakata võtma , Tencent ostab siit firmasid vasakule-paremale , nii et kui nemad tahavad , et mõni mäng tuleks serveritelt maha , siis tõenäoliselt piisavalt palju raha sisse viskad , siis sa saad ükskõik mis mängust lahti . ja noh , viimane asi , milleni ma tulen , on mängukultuuri hääbumine . LAN-peod , arkaadid , mängupubid , online mängude kogukonnad , foorumid , blogid , online mänguüritused , mängutööga hääbub . Kaire , kõik need kogemused , mis me siin saame , kas me saame neid endaga kaasa võtta , ei tea . et need on nii-öelda kõik osa mängu hetkekultuurist , mida emulaatorid ja uuem tehnoloogia ei pruugi suuta elus hoida . just see arkaadide asi , sul on nagu nii-öelda pinball-masinad , mis teevad suuri nagu kõvasid hääli . higi hais , inimesed on purjus . see on sihuke nagu konkreetne feeling , mida sa võisid tunda võib-olla 60-70 aastate Ameerikas . Ma isiklikult ei ole seda suutnud tunda , aga kõlab nagu hea kogemus . kahjuks , kuna see nii-öelda kultuur on natuke kadunud , siis ega sul väga suurt nagu võimalust seda taastada ei ole ka . sama mingi MMO-de kogukondadega . vot , nii et lõppsõnaks siis põhimõtteliselt arhivistid , aktivistid , muuseumid , emulaatorite tegijad , kõik need inimesed on need , kes hoiavad mängukultuuri elus . enamik neist teevad seda tasuta kahjuks . ka Level Up muuseum , noh ressursse neil palju ei ole , aga need annavad endast parima . Peamiseks takistuseks on ikkagi mängutegijad , mängu väljalasklejad , sest et emulatsioon on piraatlus , vanu mänge ei toodu kuskilt turule . vanu konsoole , pulte ei toodeta juurde , firmad pankrotti , ei viitsi litsentsi uuendada ja nii edasi ja nii edasi . et noh , põhimõtteliselt kõik on meie kätes , toetage kohalikke muuseumi , hoidke oma mängud alles , kopeerige need kõikvõimalikele uudele meediumitele , keda saate alles hoida . Annetage erakogudesse , palun hoidke oma mänge , mängukultuur väärib häält säilitamist . ja siin on ka 2 muuseumit siis Eestis , kes tegutsevad mängukultuuri hoidmisega , kus saab ka interaktiivselt nendega tegeleda . mõlemad on siin olemas , et minge võtke nende visiitkaardid , mängige nende mänge . Level Up , interaktiivne videomängude muuseum ja arvutimuuseum . ja ma loodan , et neid muuseume tuleb ka veel , kui riik lõpuks otsustab , et neid on väärt rahastada , sest et mängukultuur ei ole siiani kuidagi kultuurne . vot , ja see on minu poolt kõik siis .